jätkame oma õudse sarjaga. Oi ei, öö hakkab tulema, palun, ma ei taha veel ööd. Mul on kõige valge, ma nagu päriselt ei näe. Ei, sa ei näegi. Oi, see ei ole Oliver. No nii, ma tulen kohe. Oota, Laur, siin on see moodu. Jaa. Jaa. Kätte ma filmisin oma limpa telefoniga, kuidas ma mängisin Minecrafti. Räme YouTuber. Räme YouTuber. Hiilia, jah. Pütsäest tuleb. Kuskil see mingi koronaviirus juba levib siin. Oi jumal. Oi, juhuse! Oi, sellest pimedus. Oliver, Martin, mul on 16 huuli. 16, vau. Mis veidraid helise ma kuulen? Pange praegu. Miks ma kuulsin mingit sea kriiksumise häält? Oi ei. Oh my fucking god, mis helis on? Jätkame oma õudse sarjaga. Hey, oh breezy. Let me show you how to keep the dash rolling when you're doing that thing over there. Let's go! Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away. Better know that I don't and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day. Go! See, you really wanna pop me. Go! Just know that you will never pop me. And I know that I gotta be a little cocky. Go! You ain't never gonna stop me. Every time I come a nigga gotta set it, then I gotta go in it. Kas sa seda kuuled või? Või see on otse mu üleval? Oh my god! Oh my fucking god! Oh my god! Martin! See on otse mu kohe. Martin! Oliver! Me jääme siia! Meie siin on mingi vend. Mis on? Martin, siin on mingi vend. Ta on seal taga. Martin, me lahkume. Me lähme siit ära. Kas see, mida vittu? Meil oli mingi zombi, kes oli mingi üli hirm. Jaa, see on, meil on ka zombi. Oi, ma näen teda. Ma raiskan oma... Kas Olli tapsid ära ta või? Jaa, ta hüppas alla mu peale. Mul junn tõmbas nii jahedaks, türa, just. Ta on siin. Türa, miks see... Oh my god, see heli! Mine munni. Joosep ära jäta mind. Kuidas ma... Ah, ota nii. Raidest vaid nulli või? Vittu. Ei, mu põhjad. Oh my god. Oh my god, see heli. Martin. Ta on seal või? Ei, ma tapsin ära. Ah, ma näen teie nimesid. Kombi peale sealt üle. Kus see on? Oh my god. Kus ta tuli? Mis on? See on ämblik, see on veel. Oi! Martin! Oli! Mida vittu? Mis oli? Mida te nägite? Mida vittu? Päikse pool. See oli nii suur. Kas sa nägid seda? Ma nägin. Mida vittu? Ma nägin. Oi, see oli hirmus. Oi ei. Mida vittu? Kas ma otsin talle otsa või? Kas ta tegi samasugust? Ma lähen otsima teda. Ei. Oi, ta tuleb. Oh my god, vittu. Mis 5G torn see on? Oh my god. Ma olen tagada. Miks see vend nii palju tämmiu teeb? Ta ei sure ära. Ta hea pindi. Oh my god, mul ei ole... Ta sure ära. See oli koroonaviirus. Ma võin seda kindlasti öelda. Ärge mu asju üles võtke, palun. Me võtsime, ma võin anda teda. Mul pole koroonaviirust, ma saan luba. Anna mu sit tagasi. Oota, ma tean, miks me loomadega tegeleme? Me peame põllumajandusega tegelema. Jaa. Ei, aga meil on vaja loomad isoleerida ja meil on vaja kähku põllumajandust. Kus te ilusat lammast tahate näha või? Me alustame kolhoosi farmi. Kas sa ära ütle, Martin? Need on mingi verised lambad. Oi ei. Miks see mingi rõve? Miks ta sinna tuleb? Miks teid nii rõve? Mis asi see on? Mis sa oled? Ta levitab viirust. Ta on koronaviirus. Kas sa oled viirusega või? Oi ei. Oi, see kasvab. See spreadib. Lukkuge ära see. Mul on või. Ma olen koronaviirus. Ma ei usalda kedagi.
Mä ka mitte. Mulla on koronavirus ja klotsi. Kun mä selle maha panen. Ei, kun mä selle maha panen, siis se alkaa leviimaan. Et ära pane sitä maa. Mulla on klotsi koronavirus. On viska laavassa. Yks kuupmeeter koronavirust. Osta ära. Kaks teemaldit ja see on sinu. Oi. Mis välku lõi? Välku päeval. Oi ei. Koguge seemneid. Oi ei, oi ei. Vihma isegi saja. Oi ei. Mis see on? Mis see on? Mida? Kes see siin on? Joosep? Mida? Ei, Laur. Laur, kas sa näed? Ei. Vaata sinna. Vaata sinna. Mida vittu? Kas see... Ah, see on... Seal on tiivad. Miks on mingi ballsäkk lendab? Oi, ma olen seda asja juures. Mingi vend shartis. Oot, Joosep näitas seda. Ta lendab minema. Lendab minema? Mida? Oi, ta tuleb mu pool. Ai, ta ei tee midagi. Ta on äkki nunju. Ta on nunju. Oi, ta tuleb. Ta charges poole. Oi, Joosep. Oi, seal on veel vendasid. Oi, Joosep! Oi, kes see on? Droon just lendas mu juurde. Droon. Miks see droon siin on? Miks see droon siin on? Kus kohas? Minu juures. Kus sa oled? Tippigi häält. Ma olen baasis. Ta on baasis. Mida? Ta teeb mingi imeliku häält. Mine ära. Ai, ta lõi mit. Ta lõi mit. Oi ei. See on veel. Sai. Eike natsäk. Seal on veel üks. Mis asi see on? Mis kõik? Mida? Sain ühe drooni sain maha. Krypto! Krypto-droon. Ilge droon oli see. Ilge pantrais. Need raussid mingi prõmmivad maha selle ukse. Prõmmivad? See on 500% video. 500% video. Need on prõmmivad, need on prõmmivad. Me peaks veel siia ümbrusesse torche paneme järgmine kord. Otta, teeme mingi... Vaatamistorni. Teeme vaatetorni. Jaa, tavai. Ma tahan istutada maa selle koronaviirust. Check out koronaviirust. Ega koronaviirust. Tule ära, sinna vastu lähed. Ta lihtsalt chilli. Pange keset baasi, see on hea mõte. Tule ära, kui vastu lähed. Luban. Infested block. Joosep astub peale siis. Korona öösit ei ole olemas. Korona magab öösit. Mul disconnected ka. Ja mingi tüüpide mingi anti-korona veel. Ah, mees see magab öösit. Jää, ära mulle. Jää, no, teeme selle peo ära. No, mul see korona magab öösit. Kas Martin on vaat... Oh, vau! Vaata mu vaatetorni. Viske torn. The fuck it. Ma teen riski praegu. Oh my god, just siis kui ma hüppasin, mingi vendasin. Oi. Mingi vendasin. Martin. Ma... Kust? Ta ei aja siit taga. Mingi vendasin. See on see bolse monster. Oh my god, Martin. Ma kutsin seda mingi vendasin. Ma hell nab. Ma kutsin mingi. Ma kuulen seda häält. Joosep, seal on keegi. Oh my god, see on nii vali. Miks see nii vali oli? Kus see vend on? Joosep, siin on mingi vend. Ja seal taga oli veel üks vend. Joosep, tule siia. Seal, vaat sinna taha. Ma tahan näha seda. See on see kõik... See on see kõik... Kuule häält. Oi, see on creeper. Kas sa saad need... Panen slabi siia lähe. Oi, Laur, vaata seda botti seal. See on see vend. Mis bot seal on? Seal, päikse tõusub. Otse. Jaa, aga mis bot see on? No, tahad minna või? Oi, miks ta teeb nii? Nii palju tähed siit, löögi tema. Oh, mis tuga? Joosep? Mis te mingi õhku lendas? Joosep, kas sul on koronaviirus? Ei. Infected flesh? Joo. Ja mul on ka infected flesh. Sain ka seda. Seed lampad. Söö seda. Okei, praegu on... Mida? Seal on mingi... Oh my god. Seal on... Vaadake sinna väljale.
seal on mingi, see on mingi suur vend, kes hüppas ringi. Nagu see on viske torn. Ei, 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 see on nagu, see on ka nelja jalakil. Oi, Joosep, Joosep. Joosep. Joosep Brutto, mine ära. Joosep. Joosep on one tap in this. Joosep. Joosep venda. Aga see paremal on mingi juhi. Vasakul on veel üks. Siin on see, siin on see, siin on see. Lähme seda suuremalt. Jah, see paremal ongi. See ongi see. Lähme vaatame. Kas see on tark idee või? Jätan vahele. Ma jätaks ka, ma võin oma vähemalt oma head asjad ära. Ja teen seda blokki seda ühe koha. Ja see ongi see. See on nii kiire, see on nii kiire. See on, mis. Ah, jah, too see siia, Oliver, too see siia. Martin, ma olen tuppa. See hakkas mingi üli kaugel mu poole kiiresti. Ja, ta kus ta on? Joosep, miks sa sinna lähed? Kus ta on? Ah, ta on seal all, ta on peidavad. Oi. Kus viske torn on siin? Tapame ta. Kus viske torn on siin samas? Appi, Joosep. Kus viske torn on? See viske torn on siin all? Ta tuleb. Oi, asi on all. Koronaviirus. Oi. Mis see droon? Joosep, ta lendab, sa ei saa üles mõtada. Tal on satelliitaal, tal on satelliitaal, ta ei saa midagi. Ta tõelistab siin. Vaata, kui see nendid üles hakkab ujuma. Oi, korona, Joosep, sul on korona, Joosep, sul on korona. Ah, tal on korona vä? Tal läks just elusi maa mingi poisoni pärast, aga nüüd on ta jälle elus. Oi, oota, me peame mingi lambaid, me peame ühiskond. Ma olen mingi, ma ei tea kus, aga siin on nii palju lambaid. Ma olen kuskil teisel pool neid mägesid. Ma lihtsalt võtan süüa natuke. Mida? Ma näen kellegi nime! Mida? Martin! Ma olen su kõrval! See on päris kahtane asi siin. Mis pakka sassi see on? Mees, jõu! Sassi pakka just insas olema. Sassi pakka... Miks siin nii palju neid on? See on mingi shardi. Shard. Ma olen mingi jube kahtlases kohas. Mingi mägede vahel. Jaa, ma... Oi, korral, päike hakkab kohe loojuma. Oi, ei, ei. Oi, rais. Palun ei. Ma olen siin, kus ma siin nägin, Martin. Ma olen mingi ülisuvalises kohas. Ma ei saa välja siit. Ei, palun, ma ei taha mingi ebavajalik lahe. Oi, ei, päike hakkab... Pimedaks hakkab minema. Oi, kurat. Oi, miks siin mingi bot on? Appi, siin on bot. Okei, ma olen teie juures. Miks see bot? See bot? Okei, ta teeb midagi ikka. Okei, pimedaks läheb. Lahe. On üks nisu. Väga hea. Nisu. Nüüd on teist nisu ka vaja. Samal ajal tubaleke mibu. Mibu, nisu. Labu, labu. Nisumu. Nisumu. Švabalaba. Mabalabu, libu. Libu. Ma jõudsin just pimedaks koju. Kes see oli? Kes see on? Mis mingi kakajõnn maad roomab? Oi. Ära mingi... See on otses mõttes. Mingi... See oli nagu Endermite. Oi jumal, Joosep. Ma lähen maailma. Oli meil, ma lähen maia. Mis oli? Oh my god. See olid mingi ämblikud. Oh my god, need zombid. Oh my god, siin on neil mingi infested tüübid. Te nii palju seda. Oi, ei, 5G torn! Appi. Martin? Oi, mitte 5G torn, palun ei. Ma näen, et ta võidab. Oi, ta tuleb! Ta tuleb, kiiresti, miks see vett? Oi, ei, ei! Ära. Ma lähen võttu. Mis asja on? See vend käega seda. Ai. Hüppas ülle talle. Oi. Ma löön teid kogemata. Ma löön teid. Hakkab moonima, kui sa vend lööd. See vend lööks. Pinki. Suri ära või? Ei, ta on ikka veel siin. Kaua see vend? Kus sa tulin käega? Chat.
seal pau- seal käis pauk just. Oh, see tähendab, et seal mingi vend kakleb nagu. Jou. Jou, mees, tule. Me oleme natuke arendanud maja, aga... Juhtus midagi ilmselt. 5G torne on mitu tükki tulnud, aga... Muidu me oleme elus. Ma olen vaatanud seal, kus see pauk käis. Martin, ma tulen kus. Pauk? Siin käis mingi creeper plahvatas kuskil kauguses. Jab. Või veel üks. Ise plahvatas. Kas see ei ole mitte see...